Suliffeqarfinni juulli aallakaatilerparput, ullumi pingasunngorneq decembarip ulluisa 17-iat. Iserfigereerparput Qivioq, atagu Qivioq pillugu paasinialaariarta. Qivioq 2008-mi Sisimiuni pilersinneqarpoq, 2012-imi maani Nuummi immikkoortortanilluni. Sulisut 15-iuvugut qimmerlu ataaseq. Mattaliit suut tuniniartarpisigit? Qiviummi maani umimmaat Qiviunik nuersarikkat pigivagut, nuersagissaateqanngikkallarpugut, puisillu amianik mersukkanik peqarluta. Qiviunni juullilernera qanoq malugivisiuk? Innoqarnerulertarpugut nalinginnaasuminngaanniit, inuit assigiinngitsut isaanerulertarput, tunissutissarsiorniarlutik kisianni aamma sunik kissaateqarnerlutik alakkaallutik. Juullilernerani inuit qiimanerpasittarpat? Assut malunnartaqaaq, aamma maani eqqatsinni juullerpalaartoqartariarmat malunnartarpoq juullimut qilanaartoq. Ilissimi suleqatigiillusi juullilernera arlaatut malugivisiuk? Ja, sapaassuaq sioqqutilaarlugu juullerpalaaqatigiittarpugut. Qaqutigoorpoq ataatsimoortarnerput, sullivipput pisiniarfillu immikkooramik. Ataatsimoorluta ulloq atorujoortarparput minnersaalluta pikerujoorluta. Nuannertaqaaq. Juullilernerani suut tuninerpaavisigit? Nuersarikkat taakku tuninerpaasartakkagut soorlu halsdisiupput. Kisianni aamma anginerit soorlu sialit angisuut, tujuuluit annerusumik aamma pisiarineqalertarput. Anneraat aamma pigilernikuuasi taakkumi? Ja, aamma taakku ingerlasarput. Qalipaatit assigiinngitsut pigivagut, ilai nungutitertariikkatapput. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaanerusarpa? Ukiumut marloriarluta ulapinnerpaaffiusarparput decembarip tungaanut taavalu aasakkut takornariaqarnerata tungaanut. Taakkunani ulapittaqaagut inuppassuit ullut tamaasa. Qiviuminngaanniit Qiviunut pisiniartartunut juullimi pilluaritsi.